Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑра пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал 21 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ – ачасем. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсассӑн ку 12% сахалрах. Урамра кӗркунне часах хӗл те ҫитет, анчах та шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки малалла та калаҫма тивет, палӑртрӗҫ синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем. Чӳк уйӑхне кӗтӗмӗр. Ҫанталӑк сивӗтсе пынӑ май вӑлтапа туслисем юхан шыв патнелле утаҫҫӗ. Ҫӳхе пӑр пулсан та нимӗн те пулмасть-ха тесе ӑмӑртмалла пулӑ тытаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн хӑрушлӑ, инкеклӗ вырӑнсем пур. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче, Шупашкар ГЭС ҫумӗнчех ӗнтӗ ҫак вырӑнта пулӑҫсем питӗ нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Шыв юхӑмӗ питӗ пысӑк, пӑр ларсах ҫитеймест, пӑр хулӑмӗшӗ ҫукран ҫыран хӗрринелле пысӑклансах пысӑклансах пырать. Анчах та хусамрах пӗлетӗр ӗнтӗ, пулӑҫсем ҫумӗнчех ҫумӗнчех пӑр шыв ҫумӗнчех тытасшӑн. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкар ГЭСӗ патӗнче пӑр татӑкӗ катӑлса кайнӑ. Унта 34 пулӑҫ пулнӑ. Телее, вӗсене ҫӑлса хӑварнӑ. Хӗллехи тапхӑрта хӗллехи пулӑҫсем каллех ӗнтӗ юханшывсем ҫине хӑйсен машинисемпе тухаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра закон илсе ӗнтӗ машинсем, автотранспорт пӑр ҫине тухма юрамасть тесе административлӑ явап пур ҫак самантпала. Чӑрмавсӑр пулӑ тытма май пултӑр тесе кӑҫал 16 хӑрушсӑр вырӑн туса йӗркелӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул ҫинче те инкек-синкек пулма пултарать. Ку ҫанталӑк улшӑннипе, ҫил-тӑман тухнипе, ҫулсем пӑрлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Ун пек самантсене чарӑнса кӗтсе ирттерсе яма 57 ӑшӑнмалли тата апатланмалли вырӑн хатӗрлӗҫ. Ҫавӑн пекех республика кӑҫал 2 миллион тенкӗлӗх 3 ӑшӑнмалли пункт тата ҫутӑпа тивӗҫтерекен 3 башня туяннӑ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра вырнаҫтарӗҫ. Анастасия Сидорова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.